Nyob zoo na, nyob zoo rau cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv tag nrho txhua leej txhua tus na yom. Ces hnub no Zu wb mus saib Tij Tsheej thiab Nqeeb Muas lawv mus sib hais rau nram nom tswv no yom, mus rau nram peb huyện Mai Sơn na. Ces wb tuaj txog ntawm no wb npaj mus na, tsis paub tias cov teeb meem yog li cas tiag tiag, kuv kuj tsis paub qhov tseeb thiab na yom. Ces cov phooj ywg leej twg xav paub no ces ho raws Zu wb mus na, wb mus saib lawv puas pub thaij, yog tias lawv pub thaij ces wb mam li thaij rau sawv daws saib na. Yog nyuaj siab los cov phooj ywg los kuj tsis paub xyov tom ntej tom qab li cas thiab na, tab sis hnub tau ob hnub ntej ntawd ces nyob nyob ces Nqeeb Muas cia li ua ib daim ntawv tuaj raws Tij Tsheej mus rau nram tog av Mai Sơn na ces kuj hnov Tij Tsheej tham txog ib qho tias yog Nqeeb Muas liam hais tias Tij Tsheej tua Nqeeb Muas lub YouTube thiab, yuav kom Tij Tsheej mus rau nrad mus kom Tij Tsheej them thiab. Nqe ib yog li ntawd, nqe ob ces yog hais tias ib yam li Tij Tsheej muab Nqeeb Muas qhov niag video uas ntawd coj los tso es Nqeeb Muas tias xúc phạm danh dự kom Nqeeb Muas kiam ob qho ntawd na ces ua yog tsis paub xyov yog li cas thiab los ces nej raws peb mus saib seb zoo cas na. Laj li los. Ces tam sim wb npaj mus no ib yam li peb Hmoob ces tias ob tug mus sib kom sib hais rau nram nom tswv yom. Hais Nyab Laj no ces tias ob tug sib ib yam Nqeeb Muas kiam Tij Tsheej rau nram tuag lawm ces ob tug yuav mus sib hais na yom. Ces kuv kuj tsis paub, hnub no ces kuv mus tsuas yog tuaj ua ntawv xwb yom. Kuv mus tsuas yog tsuas tuaj ua ntawv xwb ces tuaj txog ces Zu thiaj kom wb mus yom, kwv Zu kom wb mus no ces wb mus, Tij Tsheej hu xov tooj los tias tsis muaj leej twg thiab ces mus tau ces wb ho mus saib thiab, yam li mus ua khav ntxam saib xwb yom, mus saib seb lawv hais li cas thiab lawv sib tham mus li cas ces tam sim wb mus na, yog leej twg xav paub no ces caum caum wb mus na, wb mus yog tias lawv pub thaij wb mam thaij rau sawv daws saib na. No ne cov phooj ywg na, tam sim ces wb tuaj txog na, tuaj txog ntawm no lawm tab sis lawv tsis pub thaij no sub yom. Tsis pub thaij, lawv lub tsev ces nyob no na, lub tòa án Mai Sơn ces nyob no na. Lawv lub tsev nom tswv ib yam sib hais, cov nom tswv yuav los hais plaub ces nyob ntawm no. Wb tuaj txog tab sis lawv tias mus pem hauv ces tsis pub thaij no yom, tsis pub thaij ces cia ib pliag tias peb mus saib seb lawv ho sib tham li cas yom. Lawv sib tham li cas tas no ces li mam tham rau cov phooj ywg nej sawv daws paub ne thiab li mam ib pliag thaum lawv sib tham tag tawm los no ces li mam nrog Tij Tsheej lawv sib tham seb yog li cas tiag na yom. Li cas tiag thiaj paub qhov tseeb na, tsis paub tias yog tim li cas ob tug thiaj tuaj sib kom mus rau nom tswv li no thiab yom. Ib yam li kuj tsis yog Tij Tsheej kom ntej, kuj yog Nqeeb Muas no yom, Nqeeb Muas tab sis kuv kuj tsis tau pom tsis tau paub na, tsuas hnov lawv hais lub npe tias Nqeeb Muas xwb no ces nws tuaj, ib yam li tuaj kom ua ntej peb Hmoob peb tias tuaj kom rau ntawm nom tswv kom tuaj sib hais no ne yom. Ces kuj tsis paub tias hauv paus hauv ntsis yog mus li cas thiab na, ces ib pliag yog tias sib tham tag ces kuv mam coj nej mus nrog Tij Tsheej nkawd sib tham seb yog teeb meem yog li cas tiag ho muaj li no na, tej zaum nej cov pom pom lawv tso tawm yog nej kuj paub thiab na. Ces los ntsib cov phooj ywg no na, ib pliag yog tias muaj dab tsi lub no ces li mam ho thaij los yog ho tham rau cov phooj ywg sawv daws saib na. Tsaus ntuj tau mus tsev na. Tsaus ntuj tau mus tsev. Ib taub poob tawg a. Ib tseem tso lub kam hab. Es cas giải hóa là gì? Ib yam qhov no ces hais ncaj ncaj rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na yom, qhov no ces hais ncaj ncaj kuv yeej tsis hais tag tiag li na, qhov no ces ib yam li kev sib tham nyob rau saum no ces koj ua kuv, kuv ua koj xwb, kuv ua ib tug poj niam kuv tsis paub ntawv ces kuv lam txiav txim li no saib puas yog, tab sis kuv ib yam li kuv tseem hais rau Muam Nqeeb hab Tij Tsheej hab tug, qhov no ces tsis txhob muab ua li kev sib ua xwb ces ib leeg sib thov txim ib leeg es kom hais tias peb twb tsis yog dab tsi los peb tsis tas li peb tseem yog Hmoob, tsis tas li peb tseem yog ib xeem hab tseem yog ib kwv ib cuab kwv tij Hmoob xwb ces Wb los wb kuj thov txim ntau ntau ib yam li kuv tus txiv tsev ces nws yeej paub hais tias nws tau pab puas cuav ces nws siab kub kub kawg nkaus, muab piv xam kiag ib yam li hmo nws tuaj tos kuv no xwb mas yom. Tab tom noj nqaij los yeej los li lawm xwb no mas, muab piv kiag xam li ntawd xwb nej los ho zam lub txim thiab muam Nqeeb yog nws tau hnov los ho zam lub txim. Ib yam li tias koj twb yog ib tug neeg txawj neeg ntse koj mus tsawb rau cov niag neeg uas no noob teev ntawd ces tsis muaj sij hawm dab tsi rau yus. Ho wb los wb ho thov txim ntau ntau thiab vim rau qhov tias hmo ntawd mus taus ces vim rau qhov koj yeej ntsib lub neej zoo li wb ces tej zaum koj yeej paub tias mob npaum li cas, khib chim li npaum li cas lawm na yom, ces ho zam txim na. Cov niam cov txiv na yom, qhov no ces peb tuaj no ces peb tsis muaj tog yeej tog swb, peb kuj xav tias peb ib co nkauj muam nraug nus xwb ces peb tuaj muab sib tham kom nkag siab es tsis yog tias twb laus laus yuav tuag lawm los tseem hluas hluas yeej tseem sib tsham sib hu thiab tseem yuav sib nug moo. Es nej ho saib na, ho txog ntawm tias muam Nqeeb tias ib yam li kuv thaub tias nws sib ub kub ces hnub ntawd wb los nyob laij no ces nws hais tias nws niam tias yog nws tua muam Nqeeb lub YouTube no tab qhov no ces nws npau taws dhau lawm, nws hais tias tsis yog nws tua, nws hais li ntawd ces muam Nqeeb yeej muab tsis tau pov thawj, twb tsis yog nws tua, nws npau taws nws lam hais xwb no ces qhov no ces lawv yuav yuav pov thawj no ces seb yog hais tias muam Nqeeb ho mus nrhiav tau pov thawj no los kuv tsis pom qab hais vim yog nws tua lawm ces tsis pom qab hais, ho yog tias muam Nqeeb ho muab tsis tau, tej no yog lus sib npau taws sib cav sib ceg xwb no los kuv xav kom peb ib co nyab thiab muam ib tsev neeg ces twb tsis yog Hmoob xwb, peb tseem yog ib lub xeem hab peb los sib zam txim li no ces nws yog ib qho zoo dua hab, nws yog ib qho zoo dua peb Hmoob los kawm txawj kawm ntse tsis txhob yog los sib kawm es los sib kom li no nyob rau tej tsev li no ces tsis yog txaj muag rau Nyab Laj xwb, kuv txaj txaj muag thiab yog yus ib co ces Hmoob sib kom Hmoob zoo li no zoo li koj lub ntsej muag thiab kuv lub ntsej muag los sib tim ces txaj txaj muag kawg li. Koj yuav ntsia kuv los zoo nkaus txaj txaj muag, kuv yuav ntsia koj txaj muag ib yam li tej laus tseem hais, ntuj dub ces zoo xuas dub ho tib neeg dub ces tsis zoo taug kev pais li. Es yog mab yog suav no ces koj saib ces koj hais lus ces lawv tsis paub ces tsis ua luaj twg, tab sis peb Hmoob thiab ces yog ib xeem thiab no ces zoo nkaus txaj muag kawg nkaus li. Es thov ib tsoom niam tsoom txiv nej txhua tus na, wb ces wb mus txog tsev ces wb mam li los hais peb lo lus thiab ib yam li peb mam li los sib thov txim. Qhov no ces kuv xav kom peb tsuas yog muaj kaj siab li no mus xwb, tsis txhob sib kawm coj los sib kom li no lawm ces nws ib qho txaj txaj muag kawg nkaus na yom. Es tsaus ntuj lawm peb mus tsev na. Li na, zoo siab neb tau los sib tham na, sib tham kom tau qhov haum lawm. Li nej cov phooj ywg na, kuj ib yam puas tas, niam tij hais tas kuj yog los sib tham kom sib kho kom sib nkag siab xwb na yom, ces tam sim tsaus ntuj ces peb npaj yuav mus tsev na. Ces kuj tuaj ib hnub no na, wb tuaj thaum 12 sij tab sis tam sim twb tsaus ntuj nkaus na, tsaus ntuj dub nkaus ces yuav npaj mus tsev na. Tsaus ntuj ces peb mam mus tsev thiab. Kuj nyuaj nyuaj kawg thiab na yom, tab sis kuj zoo siab tias nkawd kuj los ib yam peb Nyab Laj tias zais hua xwb yom, zais hua tsis yog tim koj tim kuv, yog tim ob leeg tib si ces los sib tham sib kho kom ob tog sib nkag siab xwb na. Sib nkag siab xwb ces tam sim peb npaj mus tsev na. Ces cov phooj ywg nej sawv daws kuj yuav tau paub tias yog li ntawd, kuj tsis paub tias yog li cas yom. Ib yam li qhov ntawd ces kuj yog hais tias tij Tsheej ob tug muab tej niag qub, tej niag qub ib yam li lawv hais tias qub xov xwm los tej niag qub teeb meem coj los tso xwb ces thiaj li muaj li ntawd ces tam sim lawv tuaj los lawv kuj tias yuav tsum yuav pov thawj kom txaus txaus thiab no ces kuj tsis muaj pov thawj kom txaus txaus txhua txhua thiab ces lawv cia muab ib yam li tias muab tu mus nruab nrab xwb yom. Peb Hmoob ces tias nruab nrab, lus Nyab Laj ces lawv tias zais hua, zais hua rau ob tog es kom nyias mus nyias vaj nyias tsev xwb no na. Ces los ntsib cov phooj ywg li no na, ces peb mus tsev tam sim no. Tam sim ces peb los noj hmo na, noj me ntsis hmo rau peb mus tsev na. Noj cov nqaij ci no na. Peb noj hmo na. Noj hmo na. Cov nqaij ci zoo no cov phooj ywg na. Tav no mam tau noj, zaum no yog thawj thawj zaug xwb os. muaj noj 100 xwb.